Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 16 Oktober 2021. Batang berita. Perambu deka ngubah reti jaku peribumi tauka Bumiputera di baruh Pekara 161A Konstitusyen Perintah Besai deka meri kuasa ngagai Perintah Sarawak nentuka Bumiputera di negeri tu. Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, nyema ubah tu dikemendar, Sarawak deka ngembuan kuasa ngaga pemutus sentang bansa ba negeri tu sereta ngaku rayat Bumiputera negeri nengah undang-undang negeri. Dan jumlah kalau kita lihat dalam perlembagaan Malaysia sekarang, jumlah senarai orang diklasifikasikan sebagai native Sarawak ialah 23 saja. 23. Tapi kini tu kita tahu jumlah tu dah bertambah. Contoh saya bagi tahu kita, uh, orang Selakuk dalam kawasan saya. Ha, Haji Bujang tahulah. Uh, nun uh, Zul uh, tahu bahawa orang daripada sebelah dulu lah tahu yang Selakuk yang tiada dalam senarai. Maknanya bukan Bumiputera lah. Sarawak. Jadi dengan sendirinya orang tu sik boleh bila ada bicara perintah nak ambil tanah, siap yang beli sebenarnya ikut perlembagaan secara sebenarnya. Jadi dengan ini kita pindahkan perlembagaan supaya pengistilahan ini, jumlah ini, senarai ini diserah kepada negeri balik. Tak usah di dalam federal constitution. Diserah dengan kerajaan negeri supaya kerajaan negeri menyinaraikan siapa yang dipanggil native di Sarawak. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi mansutka perkara nya nengah sebengkah program begulai enggau media negeri Sarawak di Hotel Pullman Kuching kemari. Berebak enggau nya, iya madah ubah konstitusyen perintah besai nya deka dibacha keterubah ba aum parlimen kena 25 Oktober tu ditangkan bacha ti kedua kena 28 Oktober ungkup di Petalat. Nyema perambu ubah tu nerima sukung 2/3 ari 222 kaban parlimen, nyadi iya deka dikemendar. Berita udah tu. Nembiak rebak Z sehari tu majak kreatif ngerembaika dagang taja betapi enggau pandemik COVID-19 dikena neruska pengidup. Bechuntoka siku nembiak iya nya Aiman Abdul Hamid tauka dikangau Cikgu Aiman Gadget, baru beumur 23 taun udah mujur ngerembaika dagang gadget telefon binching ngagai selampur Malaysia, Singapura, Brunei enggau Indonesia. Menteri Pengintu Pendiau, Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, pemujur Aiman patut dichunto raban nembiak ke Serambau. Apa yang diusahakan oleh Aiman hari ini adalah satu usaha yang saya rasa boleh dicontohi oleh generasi seangkatan beliau, generasi Z ni. Dalam masa terutama sekali ya, kita sekarang ini masuk ke stage endemik ya, COVID-19. Jadi kita adalah sangat penting ya bagi setiap orang, tidak kira berapa umur mereka, untuk bangun semula ya, untuk bangun semula dan menjana pendapatan. Dan pilihan yang dibuat oleh Aiman ini ya ialah saya rasa pilihan yang tepat kerana beliau mengambil peluang. He capitalizes on the trend at the moment ya. Peluang terbuka luas untuk perniagaan. Jadi perniagaan yang dipilih itu memang sangat sesuai dengan apa yang diperlukan oleh pasaran sekarang ini. iPhone. Datuk Seri Fatimah madah munyinya, maya berjadi ke premis baru Cikgu Aiman Gadget bak Kuching kemari. Berebak enggau nya, Aiman madah ia nguna pelasar media rama TikTok dikena ngelaku ke dagang ia serta udah mujur bulih timbal 8 juta iku orang medak ari serata dunya. Kami mulakan perniagaan tu diataskan minat kepada teknologi lah. Okey, antara salah satu sebab kena kami mau mulakan perniagaan tu, so apa sekarang tu kita berada pada perkembangan Bumi Putra memulakan perniagaan. Jadi kami mau jadi salah satu Bumi Putra yang pertama untuk memulakan perniagaan sebab kami minat kepada bidang perniagaan tu. Jadi yang kedua ya, kami milih bidang perniagaan tu kerana kami dapat tengok peluang untuk kami kembangkan kami pun perniagaan. Memang yang tu adalah kami pun first physical shop lah. So second kami pun target kami mau buka dekat bahagian Bintulu, Betong, Miri dan juga Sabah. Dekat Sabah kami akan buka lagi cawangan untuk perkembangkan lagi kami pun Cikgu Aiman KJ tu lah. So sekarang tu memang kami dah kembangkan dekat bahagian TikTok di mana kami pun account sekarang tu ada 300 lebih ribu follower dan video paling banyak kami sampai 8 juta tontonan di mana memang daripada Malaysia, Brunei, Singapura, Indonesia memang telah mengenali jenama Cikgu Aiman Gadget lah. Jadi memang kami rasa untuk perkembangkan lagi kami pun perniagaan dengan lebih besar memang saya ada masalah dan kami juga ingin menjadi seorang contoh kepada generasi Z bagi memberikan mereka semangat dan dorongan bahawa apa yang mereka inginkan memang tidak ada yang mustahil. Jika mereka ingin berniaga kan, teruskan. Jangan pernah putus semangat. Jika anda berhenti sekarang, memang akan tidak akan dapat hasil yang anda inginkan. Jika anda teruskan, memang satu hari kelak kita akan dapat tengoklah hasil yang kita orang inginkan. Naka dia tu ia udah mujur muka dagang bak kucing serta dekat ngerembai ke pampang dagang ianya ke Betung, Miri Bintulu ngau Kota Kinabalu Sabah. Terus nampung isi berita. Pengawak ngerawang Palan Dermaga Komersial RC Kuala Baram Miri udah berengkah dikena nentu ke penglikun kapal kesangkai dia. Kenu Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin, pengawaknya di pejalai berduduk hari palan dermaganya ke Majak Pabu serta endak uli hendur kapal besai sangkai. Ku ia pengawak ngadu ke dermaganya nelan belanja sepenyampau RM642,500 serta dipelabak tembu dalam tempoh 180 hari. Datuk Seri Lee Kim Shin madah munyinya ngagai media pengudah pengawak nyuak ke setipikit nerima tender perambuk projek ngerawang ba RC Waf Kuala Baram Miri kemari. Skop projeknya mungkur 80 meter pemanjai kali 20 meter buka pemesai nur sangkai ngau penalam ya ndak kurang ari 5 meter penalam maya air pabu. Nangkar kenyak Datuk Sri Lee dekat mendak pengawak ngerawang palannya oleh tembuk bakar ke udah ditagak dikena nentu ke semua tusun pengawak ba RC Waf Kuala Baram berjalan ngau lancar. Bak semengkah lagi program Bak Endur Pukai, Datuk Sri Lee Kim Shin udah berjadi ke pengawak nyuak ke bantu pemakai ngagai 51 ruang bilik nembiak sekolah primary SK St. Joseph ke kurang penatai pemisi. Bantunya datai hari Gerempung X nembiak sekolah St. Joseph Miri serta diswak ke ngagai bala penerima hari 4 tu tadi. Bantunya endang inisiatif di baruh program tanggung pengawak Rama Korporat Gerempung X nembiak sekolah St. Joseph Miri ngagai ruang bilik B40 ke napi penusah ketegal pandemik COVID-19. Dan kerana Datuk Seri Lee Kim Shin ke megak penyanding penemu gerempungnya madah program bakanya endang dikelalu dikena mantu raban orang tusah. Ngalih ngagai berita di Sebuyau. Menteri Muda Infrastruktur Ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak ke Megah Adun Sebuyau Datuk Julaihi Narawi. Bisi datai ngabas pengawak nyerah ke projek Chalet Sebuyau kemari. Projek berungkus RM4,908,447 ringgitnya diserah ke Kaunsil Pelilih Semunjan ngagai kontraktor Urban Pro Development Sendirian Berhad ngambil ngemujur ke pengawaknya dalam tempoh 9 bulan serta dipelabak tembuk kena 15 Julai 2022. Datuk Julaihi Madah antara langkar besar chaletnya mungkur 4 buah chalet bersapit, 7 buah chalet setengan bersapit, 3 buah kluster ngau 2 chalet buding ke ulih muat urung 84 iku urang sekali bermalam. Kena kuya projeknya endang sebagai hari pemansang Mengeri Baru sebuyau dengan inisiatif projek rakyat Perintah Sarawak ke berungkus 10 juta ringgit. Nampung isi berita. Urung 380 operasi penerit adat udah dipejalai ke dikena mutar ke isu-isu dadah engkau substance meets sepanjang bulan September tu tadi. Menteri Muda Pengelantang Komuniti Datuk Francis Harden Hollis Madah. Dengan operasinya BC 481 kes ditangkap mujur dirikod. Kena kuya sepanjang bulan September 2021 megak bisik 380 operasi penerit adat udah dipejalai ke upis pansi engkau penyalah narkotik. Opis Kastam enggau Ejensi Benchi Dadah Nasional, AADK Sarawak. Hasil operasi tersebut sebanyak 481 tangkapan telah direkodkan, 37 adalah melibatkan pengedaran dan 119 memiliki dadah dan substans dan 325 adalah individu yang disaring positif urin. Jumlah tersebut menunjukkan peningkatan sebanyak 3.9% berbanding dengan tangkapan dalam bulan Ogos 2021, 463 tangkapan. Berebak enggau nya, iya nesau komuniti di Sarawak terus besaup munaska aktiviti salah guna dadah enggau substans di negeri tu. Di Sri Aman, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jaul Samion bejadika pengawa nangguhka kus ngajar enggau beratika sejarah SPM ungkup tuai subjek enggau pengajar sejarah Pom 5 Sekula Sekondari Negeri Sarawak taun 2021 Siri 3 di Hotel Sri Simanggang kemari. Iya madah, kus nya endang entara inisiatif perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi, MESTR, dikena ngangkatka pengelandik anak Sarawak lebih agi ngurangka penyampau nembiak puntan ba Setipikit Pelajar Malaysia SPM ketegal puntan ba subjek sejarah. Ku iya, kus nya diatur pengelama 3 hari digulu 33 penyereta ari Opis Pelajar Pelilih PPD Sri Aman, PPD Lubok Antu enggau PPD Betong. Ba program ke sama, Datuk Amar Jaul bela bejadika pengawa nyuaka komputer Raspberry Pi ngagai nembiak sekula primari ba bagi menua Sri Aman. Iya madah, inisiatif Perintah Sarawak nengah MESTR dikena nyikap semua 1,265 sekula primari ba negeri tu enggau perengka guna komputer nya. Pia mega ku Datuk Amar Jaul, MESTR deka ngatur latih Raspberry Pi kelebih silik ungkup pengajar ICT ari genap sekula berengkah taun baru. Ngelansa riput ninting hari COVID-19, Sarawak kemari ngerikutka 1,009 kes positif COVID-19 lalu ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 229,745. Ba sebengkah penerang dibantai ke Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, ari penyampau nya 987 kes ba kategori 1 enggau 2 ditangkan 22 kes ba kategori 3, 4 enggau 5. Ba penerang ke sama, bela dipadahka iya nya 12 kes pemati baru ketegal COVID-19 kenyau 5 Oktober nyentuk 13 Oktober 2021 mungkur sida ke beumur entara 32 nyentuk 94 taun. Nyadi tu penerang silik kes baru nitih ke pelilih menua. JPBN Sarawak mega madahka 3 kluster udah punas iya nya kluster Bijongon Bau, kluster Tinwar Keleku, Subis enggau kluster Nanga Sesama Selangau. Nya alai naka tu tinggal 60 kluster aja agi ngerekai. Naka tu dulu edisi ngelih hari begulai enggau aku Chris Ban Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke selik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin tengah hari kami bekunsika jaku lalau pasal nagang COVID-19 ari Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kita perlu mengingatkan diri kita bahawa kita dapat menurunkan lekuk jangkitan sebelum ini dan saya yakin kita dapat melakukannya sekali lagi. Namun, ini hanya boleh berlaku dengan kerjasama semua pihak. Kerana semua pihak dan semua orang telah memainkan peranan mereka dengan mematuhi SOP yang ditetapkan oleh SDMC.